яйнымызның эсас мевзулары. Ишгал улынған Қырымда Русия орбит әлемлер кешіре. Бізім үшін бірде бір мания жоқ. Евровижнде Русияны тақдим етежек Юлия Самойловаға Украинаға кірішші ясақ етілді. Қанун әркес үшін бұрылмала. Крым ижгали Русия гене берді. Нарушила мои хорошие отношения с родственниками на Украине. Селам алейкум, эфирде Заман студияда Шевкет Аматулаев чалышмақта. Ондан зияде инсан яраланды. Буйык Британия парламенті огынды атышма юз берді. Элек олғанлар аққында малюмат йоқ. Матбуат васталары тарқатқан хаберге көре полис хадимлері ұжым еткен инсанны атып өлдіргенлер. Олған малюматқа көре джинаетчі бірқач инсанны пычақнен яралаған. Олар арасында полис хадимлері де бар екен. Парламент депутатлары топлашуыны екінленмеге мечбур олалар. Ләкен оларға бинаны терк етмелері ясақлана. Украина қапсызлық қызметі Юлия Самойлованың Украинаға кірішіні ясақ етті. Самойлова Русияны Киевде өткерлейдек Евровижн 2017 ярышында тақдим етмек керек еді. Русия оның намзетіні Костергенсон белле олды ке Самойлова Украина қануларына бозып 2014 сенесі ижғал олынған Қырымны зиярет еткен Кремль өз іштіракчысыны деңіштірмей жегіні білдірді. Украина қапсызлық қызметі Русия ватандашы Юлия Самойлованың Украинаға кірішіні ясақлады. Бұл қарар оның Украина қануларына бұзғанына дайыр берілген мәліметтер сасында алынды. Қанун әркес үшін бұрылмалы. Москвада Украина қапсызлық қызметі шығарған қарарына итераз білдірділер. Русия тышышлері назерлігінде қарарына чорландырыжы утанымаз ве инсаниетсізлікке қаршы деп адландырдылар. Самойловаға шығарылған ясақына Русия ержесі Филипп Киркоров тайза атлады. Основная идея Евровидения. Евровижнын эсас ғайысы бозула. Бұ олимпия ойынлары кебі. Бұ бізім олимпия ойынымыздыр. Бұл қайдені болсалар, о неге керек? Бірінші басымақта бөлі бір әдәлетсізлік олса, кечірілмесінің не манасы бар? Украина жөнебінде теракт ешкелеткен тақым яқаланған. Украина қапсызлық қызметі білдіргенне көре, бұл инсанларға Русия вазифелер берген. Бұл тақымға алазырда қызмет еткен ве сабық Украина арбилері кіре екен. Одесса сакені тақым елбашылығында бұлынған. Қапсызлық қызметі Одессада 9 инсанны яқалаған. Шарқы ве жөнебе регионларда әрекет еткен Русия махсус қызметлері ағының оғын алдық. Русия Федерациясының истекбарат идаресының аляқалары барыды. Шымды қызмет еткен ве сабық арбейлерден ибарет бір ақ стратегик объект ве арбей объектлерге кірмек үшін вазифе алды. Оңа Украина арбейлерінің ерлері ве әрекетлері аққында гезлі малыматына оғренмеге емер етілді. Екінші вазифе жөнебе вилайетлерде Украина ватандашларына қаршы терактларға азырлық көрмектір. Русия арби хуветлері ижгал улынған Қырымда арби талимлер кечере. Олар мартының 20-сінде башланды. Талимлерді Қараденіс флоты арби кайнат күчлері иштракете. Огреновге 2,5 бенден зияде еніш аскерлері, демек десант, 600-дан зияде арби техника гемі ве учақлар желп етілді. Талимлеріні террористик телекесі артқаны үшін башлатқанлар. Первый регион да вазифелер бежермеге азырмыз. Эң қысқа мүддетте білесіңіз. Эніш аскерлері армавердайқы учақ алаңындан көтеріліп, берілген вазифені яқшы бежерді. Бізім үшін бірде бір мания йоқ. Қараденізде мартынан 20-сінде Украина ве НАТО талимлері өткерілді. Анда гемелер желп етілді. Аскерлер суда майынларыны қыдырып, йоқ етмелерін аугрендилер. Украина арбилері террористлерінің водяной койны олған ұжыма қыбетлеріні көстерділер. Снарядлар, мескеневлер янларына түші бұйық чұқырлар қалдырған. Мартының 20-сінде водяной койы живарында Украина арбилері ве ДНР террористлері арасында арби чатышмалар олып кечті. Сонра террористлер койге қаршы град системасы бастасынен ұжым еті башлады. Ұжым нәтижесінде снарядлар доғы мұнда келіп түшті. Бұл АТО харитасында олған ең сынжақ ноқтасыдыр. На карте АТО. Минометы
ракета система залпового огню, БМ-21 град. Бугратан қалған парчалардыр. Водяной көйінде арбей пиадичелер тұрған тарапқа ұжым етіледі. Парчалар топраққа олебірін кірді ке, чықарып оламайық. 10 метр месафеде сәкінлер яшай. Олар душманын ұжымынден зарар көрелер. Котре в котре страждає від провокаційних дій противника. Ұжым олғанда бізге қаршы не чалыша екен деп, чықып бақмаға істедім. Ләкін ғрат системасы чалышқанына анлаған сон, чықмаға қорқтым. Украинада яңы юқары махкеме пейді олажа. Украина президенті Петро Порошенко Мескур Ханун Лейхасына махкеме реформа шурасы топлашуында имзалап парламентке берді. Депутатлар оңа қол тұтса, яңы юқары махкеме түзілігі екінленмек керектір. Ханун Лейхасына көре қадылар сиясетшілерден мұстақыл олмалылар. Махкемелерде олған хабаржылыққа қаршы месулетлік арттырылмалы. Махкеме корпусына кірме қаққыны еріне кетіреміз. Ярышта іштірак әтмеге істеген ве бүгін юқары махкеме құрылғанда олған имтиян ве қиынлықлардан кечмеге тұрышқан тежіребелі адвокат Урмет Қазанған Алимлер кірмесіні істейміз. Яңы еркен бұйы көтібарға идея әте біле. Чайгуз давасында Куршалайжи тарафының шаатлары дыңленді. Крымтатар фальжилері Рустем Рифатви, Нариман Джилял 2014 сенесе 26 февраль куны Русия тарафдарлары митинг іштіракшілері тарафындан провокациялар олғаны аққында айты берділер. Бұне бірабер Ақтем Чайгуз кімсеге емірлер бермегені білдірділер. Нариман Джилял митинг арфесінде олып кечкен Меджлис президиумның топлашуында топлашуы аққында да хатырлады. Нариман Джилял Костердеке феврали 25-нде Кундус Меджлис бинасында президиум топлашуы алып кечкен адам. Ләкен бірде бір қарар қабыл етілмеді. Ақтем Чайгуздың топлашуда қатырламай. Меджлистің топлап тедбірні кечірмек ме, йоқ ме, бақмаға қарар алынғаны да. Қырымыжғали Русияге проблема қоша. Қырымыжғалының үш иллығына русиялы мұстақыл журналист ве блогер Саша Сотник Москва соқақларында Қырымыжғали Русияге не берді ве ЛНР ве ДНР-ні өзіне алмаға азырлармы деген суал берді. Я сізге Қырымбызым не берді? Возможность туда путешествовать. Анда бармаға имкеніміз бар. Яздар атланмаға бармаға имкеніміз бар. Белки де анда көчерім. Мен оны байрам саймайым. Сіз оны байрам саясыңыз ма? Я Қырымнан Русияге қошылма, сізге не берді? Бір шей бермеді, еч бір шей. Совершенно ничего. А если завтра? Ярын сөзде Донецк ве Луганск жумхуриетлері Русияге қошылмасына реджайтсе, бұны япмақ керек ма? Принять состав России. Сіз қошар едіңіз ма? Олар разы олса, олар ама Русия үшін бұның бұйық ақыбетлері бар. Для России. Қырымның ақыбетлері жоқ ма? Маңа көре жоқ. Мне кажется, нет. Почему? Я санкциялар. Санкцияларға дайынырмыз. Я санкцияларына кім кірсетті? Білесіңіз ма? Сізге қаршы кім кірсетті? Маңа қаршы деп білетім. Сіз бұны бегенесіңіз ма? Я не япайық. Смотрела телевизор, да. Телевизорны баққан адам, фікірлерім Қырымда еді. Мысленно. Если Донецкая, так называемая, народная республика... Донецк ве Луганск халық жумхуриетлері Русия теркіміне алынмасына реджайтсе, оларына қошмақ керек ма? Керек менже, инсанларға ярдым өтмек керек. Олар Украинадан зарар көреді. Мен баққанда инсанларына ачейм. Я вот даже, когда смотрю, мне даже жалко людей. Референдум олмалы. Қырымда олған әкебіде гіл. Оны бізден сұрамай палдылар. Его взяли, а у нас не спросили. Құрантада бұл вақаны лафеттік. Бұл тарихи деверде шағанымыздан частылымыз. Қырымның Русияге қайтқанына көрдік. Қырым бізім шақсен сізге не берді? Қырымның қошылмасына. Милли ғұрур. Яма дей тарафтан? Ич бір шей. Қырымның қошылмасы маңа бір шей бермеді. Асылында Украинадағы сөз-соқларым әле мұнасибетлерім бозылды. Қырым кімінің? Бізім дегілдір. Қалдырмақ олмас, шықармақ керек. Пучева Дицада Джирелош Фаханесынан сайыбы көрешілі Бинадан Донбастан көшкенлеріні шықармаға істей. 2014 сенесі язындан берліш Фаханеде 160-тан зияде көшкен шақыз яшамақта. Олар женгтен қачтылар, шымды есе яшамаға башқа ерлері йоқ.
Булев халарна джерело шифахани санан сакинлера чекарда. Базар эртесе куна мында каскалы инсанлар токмах ве балталар нинкелда. Олардан барысы пенчерелерні сындырмаға эмир берген. Пенчерелерні қырыңыз. Не епасыңыз шымды милиция келеджек. Атеш ашылған соң, ұжым өткенлер тоқтады. Айдар батальонының азасы Андрей Мажинхов аваға автофегенден атеш ашты. Сіз бәлкі де башқа бір шей апарыдыңыз. Бұрысының аяқларыны сындырырыдыңыз бәлкі. Мен ісе инсанжасына әрекет еттім. Ұжым өткенлер ұзыны бинаны тамир етмеге әмір алған құрыжылар оларақ танытты. Полиция келгеніне қадар олар кірішті жамларына қырдылар. Веб-подстанцияны ұшықсыз қалдырдылар. Бұл подстанция пущеводицының аман-аман ярысыны темен әте. Олар қорчалайжы әлетлер ве телеріні чықардылар. Азбар сапыркысы тұрнауыч лескер ве янғын помпасы азыр тұра. Донбастан көчіп келген 160-тан зеде инсан мұнда 2014 сенесінің язындан берле яшай. Сонқы елдіва мұнда вазиет кергін қала. Мұнда газ ве ұсытов чоқтан йоқ. Электрикасе сық-сық кесіре. Янардағда КБР күн провокацияларыны беклейміз. Мұндақы яшай шарайтлері шыфаха неге бенземей. Луганстан келген ықтиярлар Екатерина ве Иван Ганаслар күчік бір одада қалам. Ескіден екі одалы дәйрелері барыда. Ершейні ташылап келдік. Киевде де тыншылық йоқ. Де құвалар, де су, де ұшықны сондырелер. Инсанларына мұнда гонуллілер ерлештірді. Акимиет қаршы де ғаледі. Бірде бір аңлашма шартлары олмады. Бізні мұнда ерлештіріп, көчіп келгенлерінің весихаларыны берділер. Мұнда яшаймыз деп езілді. Ве кімсе бізні темеді. Шымды есе ерлі акимиет шифаға неде көчіп келгенлер үшін ресми ерлер айрылмағанына білдіре. Инсанларға тек малюматнен ярдым әдмеге азырлар. Киевде вақтынша көчіп келгенлер ерлештірілмей. Абалонь район девлет мемориетінің ве Киев мемориетінің фондлары йоқ. Дегер регионларда олған ерлер аққында хабер етеміз. 2016 сенесі бинаның яңы сайбы пейдалды. Вячеслав Гаманай. О, тоқмақлы инсанларыны кетірді. Инсанлар чықарылсын істей. Құрыжыларыны кірсетіп, тамир ішлеріне башламаға істейім. Март айында көчіп келгенлеріні тенбейледім. Енді суғы дегіл, еф тапмақ мүмкін. Инсанлар чықмаға істеймей. Ескіден бұ шыфахане Киев су каналына айтады. Сонра оны Януковичілі аляқалары олған Гелес шыркеті сатын алды. Вячеслав Гаманай бұ шыркетінің ұқықшысы еді. Инсанлары мен ке о шыфаханенің формаль сайбы ола. Бұ сақты бір шыркет. Гаманай оның ұқықшысы еді. О шыркеттен айрылып 6800 метр кәрені 5 миллион гривнаға сатын алды. Инсанлар махкемеде мәскер әрекетлерінің қанунсыз олғанына ізбатлайжақ ола. Шымдарек шыфаханеде геже күндіз невбетчілік епалар. Роман Спиридонов, Асан Иминов, Эльдар Тарахташ, Заман, АТР. Бұсат қазір олған сонки хабермыз еді. Бұ афтадан башлап ақшам, қырым татар тілінде заман яйлары Киев вақты еле саат 18:21-де чықы башлады. Дайма, АТР-ле олыны скорыш кенже.